Алтай аймаанда хакас тілінің чылы чӧрімін пастабысты. Пу киректе Хубачырдағылар республиканың муниципальнай пӱдістері аразында пастағҷылар. Пайрамда прай аал чӧптерінең килген делегациялар араласхан. Оларның полғаны ла хакас тілінің пӱӱнгі паза таңдағы кӱнінеңер сағыссырастарынаң ӱлескен. Тіл — чонның ис-пайы. Ол тӧлдең тӧлге пирілче. Че халғанҷы туста ол палғалыс сайбалып пастабысты. Піс парда ещё пар тірібіс. Пістің палаларыбыс уже уйан пілчелер тіл. А оларның палалары уже пілбинчелер пістің тілні. Аннаңар ол уғаа ағырсыннығ сурығ. Ама хазна чахсы піске пу чыл пирче хакас тіліне, надо маңнанарға, хайди даа пістің чонны кӧдірерге, тілні кӧдірерге. Пу чылға аймахтың ӱгредіг, культура паза спорт устаныстары чыылығ тоғазығлар, конференциялар, марығ-кӧзідіглер иртірерге пӧгін турғыс салған. Оларның санында чайаачы устарның, писательлернің, хоосчыларның, артистернің тоғазығлар, «Піс тӧреен тілдең сағынчабыс паза чоохтанчабыс» тіп сӧбірелер аразындағы марығ паза олардаң даа пасхазы. Кӧп хайығ палаларны тілге кічігдең сығара ӱгредеріне салалар. Смирновкада кӧбізі, ниме, орыс чоны. Но хакастар пар, олар прай аралас парған сӧбірелер. Анаң андар палалар тізең хакас тілін пілбинчелер. Ам пӱӱл андағ сурығ турыбысхан, палалар прай хакас тіліне ӱгренерге киректер. Ам пӱӱл мин февраль айда парчам курстарға, ол тоғыс ам пӱӱл сентябрьдең сығара тоғын пастирбыс. Паланы тілге ӱгредері паба-іҷенің иңніне артылча. Ибде хакас тілі истілбезе, пала аны хаҷан даа чахсы пілбес. Халғанҷы чылларда школаның ӱгредіг программазында хакас тілі уроктарына тус асхынах пиріл сыхты. Ол кирек чонны ідӧк сағыссыратча. Алтай аймаандағылар хакас тілі уроктарына частар хозар сурығнаң хазна ӱлгӱлерінзер айланарға сағыстығлар. Вот ол, минің сағыста, иң чахсы полызығ полар, хаҷан палаҷахта ибде чоохтанып, анаң хаҷан час нимелер хозылза, и школада даа олар и грамматика, хакас литературазын, хакас тілін чылға-чылға чахсы піліс аларлар. Чонның таңдағызы пӱӱн тӧстелче. Хакас тілінің чылы ол кирекке салымны хозым идер тіп ізенчелер Алтай аймааның чуртағҷылары. Тілге турыстығ хайығ пу ла чылда нимес, килер тустарда даа салылзын.